Sara zinghang gam htun hku nna, The Origin of Christmas ngu ai ga baw hte e, hpunau ni yawng hpe e garan kachyan mayu hku re. Ya ndai sumla kaw mu lu ai gaw, Bethlehem mare kata na Madu Yesu shangai wa ai shara hpe e dai ni ndai prat hta mu lu ai lam rai nga ai. Ndai shagan sumla galaw da ai shara gaw, Madu Yesu nan shangai wa ai shara re nga nna, dai ni Holy Land i Israel de sa rai nna, sa yu ai shara rai nga ai. Rai timung, ndai Yerusalem makau na i Arab ni a mungdan kata kaw she Bethlehem gaw nga ai re. Dai majaw Madu Yesu shangai ai shara kaw pyi gaw, anoi abya pyau shi pyau lang, wan kawk ni, hpyawng dai ni shatun rai nna, galaw da hpe mu lu ai. Ya ndai gaw Christmas in Bethlehem, Bethlehem Madu Yesu shangai wa ai shara hta e, Christmas aten du yang, mungkan de na shinggyim masha ni law law sa nna, ndai zawn re poi lamang hpe sa galaw lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a chyeju hte sara gam htun mung, 2011 ning jawng lung ai ten hta e sa gan du kau da lu hku re. Dai gaw ngai mung, galaw ai baw da nga jang hkan galaw, nang dai Wailing Wall ngu ai kaw mung, dai kaw mung akyu sa hpyi, sumla dem rai nna ye, ndai Madu Yesu shangai ai shara kaw mung, pup ra da nga jang pup, i, chyup ra da nga jang chyup, masawp ra da nga jang masawp, nawku ra da nga jang nawku di nna me galaw wa ai hku re. Ya ndai gaw Madu Yesu shangai ai shara kaw e shagan sumla shakap tawn ai. De a kata koi e shi gaw ndai tsanlun sau bang da sam ai. Dai sau hpe e la nna, baw hkan machyi hkan ai arut jang e machyi mai ai, nga nna mung tsun ma ai. I, mungkan shara shagu kaw na ni sa yu sa mau, sa masawp sa pup re, i, galaw ai hku re. Ya ndai gaw Madu Yesu shangai wa na rai yang, lamu kasa sa tsun ai, kabu gara shiga htawn tsun ai shara re ai, nga hpe, sara gam htun nan sumla tsawm kayat wa na ya nang kaw madun dan ai re. Mungkan ting hta e, Christmas ngu ai, grai mying kaba ai, poi kaba langai rai nga ai. Hkristan mi rai rai, Hkristan mi n rai timung, mungkan hta rau sha jawm galaw ai poi lamang gaw Christmas re ai, ngu hpe chye na lu ai. Rai timung, ndai Christmas ngu ai ndai poi ndai gaw, Madu Yesu a shangai nhtoi hpe galaw ai poi nga nna, i anhte yawng chye tawn da ai re ai. Rai timung, ya anhte shinggyim masha ni hku nna gaw, Hkristu a shangai wa ai poi re, shi n shangai wa yang, anhte hkye hkrang la ai lam gara hku nna lu na, nga nna anhte gaw, i, grai ahkyak ai hku nna, ndai poi hpe grai galaw saga ai. Kaji aprat kaw na lang hte lang shang lawm wa sai, i. Rai timung, ndai Christmas poi gaw gara hku byin wa ai, ngu ai. The Origin of Christmas ngu ai hpe anhte loi mi hkaja yu ga. Hpa majaw ta nga yang e, Chyum laika hta gaw ndai Christmas Madu Yesu a shangai poi galaw mu, nga nna mung n ka tawn da ai. Madu Yesu a shangai nhtoi gaw galoi re ta, nga mung n ka tawn da ai. Rai timung, hpa majaw Hkristan ni dai ram ram wa ahkyak shatai nna grau galaw wa a ta, ngu ai hpe anhte ni hkaja mat yu ga i. Ya ndai Christmas gaw mungkan ting chyam bra nna htaw i moi de Hkristan chyam bra wa ai shara, Northern Europe ngu ai maga de gaw shanhte ndai Christmas festival hpe galaw ma ai. Shanhte galaw ai a na htunghking lailen ni gaw ndai December 21 rai yang e jan gaw loi zim ai. Ndai 21 hte 25 lapran gaw e, jan gaw n-gun dat atsam la nna retreat galaw la ai zawn zawn, 25 du shaloi gaw, jan pru wa hte jan shang ai gaw kadun dik ai nhtoi re ai. Madu Yesu shangai wa gaw dai nhtoi kaw mi rai na kun, nga ai, hku nna ye, shanhte ni galaw wa ai lam hpe mu lu ai. Ndai Germanic tribe i Northern Europe kaw e galaw nga ai poi lamang, ndai Christmas poi hpe gaw, ndai grau nna gaw Anglo-Saxon ngu ai ni gaw, Yule, Yule ngu ai, i, Yule mu nga ma ai le, dai hku nna ye galaw wa lam hpe mu lu ai. Ndai i anhte Asha maga de Hkristan ni kaw chyam bra wa lam gaw, ndai Northern Europe masha ni poi lamang hpe galaw wa ai htunghking gaw anhte Hkristan ni kaw bai du mat wa lam hpe e chye lu hku re. Bai nna, Spain ni gaw ndai Christmas poi hpe e Natividad ngu ai shamying ma ai. Italy amyu ni gaw Natale nga nna shamying ai. French amyu ni gaw, i, Pyintit ni gaw Noel ngu na i, Noel, Noel nga mahkawn pyi nga i. Rai sa, ya ndai gaw i, yawng hte chye tawn da na matu re ai. German amyu masha ni gaw ndai gaw consecrated night ngu ai, grai rai nna chyoi pra ai hte shagying ai, shagrau ai shana nga nna me tsun ma ai, dai hpe Weihnacht nga re ai. Rai gaw, ya ndai Christmas ngu ai ga si hpe bai yu ga. Christmas ga si ndai gaw, ga si lahkawng hte e matut tawn da lam hpe chye lu ai. Langai mi gaw Christ ngu ai hte e, langai mi gaw Mass ngu ai hpe e matut kau ai ga hkum rai nga li ai. Ndai hpe langai hpang langai bai sang lang ga nga yang e, Christ ngu ai gaw Greek kaw na yu hkrat wa ai re ai. Greek ga hpe e Madu Yesu a mying Christos ngu ai re ai. Ndai Christos ngu ai ndai a na lachyum gaw, the anointed king, or the anointed one ngu ai re ai. Lachyum gaw, Myen hku gaw, bik dik chin hkan tu, Jinghpaw hku gaw, namman jaw hkam ai wa, dai hku rai na lachyum pru ai. Hpa majaw nga yang e, i, Dawi hkawhkam wa, hkawhkam tai wa na shaloi e, myihtoi Samuela gaw shi hpe hkan tam nna, shi hpe namman jaw ai, baw ntsa kaw na nga rung kaw bang tawn ai, ndai namman ntsin, sau ntsin ndai jaw dat ai shaloi e, htaw, baw kaw na e yu hkrat wa nna, sinda kaw amun tsup tsup re i, dai kaw kabrim kabram rai nna, i, sau ni lui hkrat mat wa hpe anointing ngu re. Lachyum gaw, nang gaw ndai galaw na matu nang e shatsam dat sai, ngu ai re i. Kyu hpyi majai dat ai re ga rai nga. Ya ndai Hkristu a mying ndai mung, the anointed one ngu ai gaw, shinggyim masha hpe e, yubak nsinhtawng kata kaw na hkye mawai la na matu, nang hpe e shatsam sai, ngu ai mying re ai. Hpang jahtum na ndai Mass ngu ai ndai gaw, MASS, Mass kaw na ya gaw MAS, Mass ngu sha lang mat sai. Ndai Mass ngu ai gaw Hebrew ga hku nga yang e, attribute ngu ai re ai. Ndai attribute ngu ai ndai gaw, pay homage, nang hpe e hkungga jaw ai, hkungga nawng ai, shakawn ai, gungdawn ai hpe tsun ai re ai. Hpang e rai yang gaw, ndai Mass ngu hte, MAS, Mass hte MASS, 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 Mass ngu gaw lu htu. Nkau mi gaw, Christ ngu ai hte MASS, Mass ngu ai, masha hte pawng dat ai, Hkristu hte masha pawng ai nga na lachyum la ai, dai hku n re ai, kaja nga yang gaw, shi gaw Hkristu hpe e tribute ngu ai jaw ai, Hkristu hpe e hkungga ai, Hkristu hpe e shagrau ai ngu ai lachyum re ai. Dai hpe e, ndai Roma Catholic ni gaw, The Festival to the Memory of Christ nga nna shawng tsun hpang mat wa lam hpe chye lu ai. Matut na bai yu ga nga yang e, Christmas poi galaw gaw rai sai, rai timung, ndai Christmas poi gaw gara hku byin wa, hpa rai nna, Christmas December 25 gaw Christmas poi hku nna ye galaw ai rai. Ndai Madu Yesu mungkan ntsa kaw nga rai nna, si hkam hkye hkrang la magam bungli galaw kau da nna, lamu ntsa, Karai Wa hpang de wa mat ai kaw nna, sape ni a prat rai nga ai. Dai ngut jang, kasa ni a prat, dai ngut jang, early church fathers ngu ai re ai. Madu Yesu a kabu gara shiga hpe ban hte ban htawn tsun mat wa kaw na, nambat masum ban ngu na daram, Early Church Fathers ngu ai, hpu shawng hpu ba ni a pat ban gaw e, Madu Yesu n nga mat ai hpang shaning 300 ning du hkra, Madu Yesu a birthday hpe n galaw lam hpe mu lu ai re. Hpa majaw n galaw a ta nga yang e, anhte a hkye hkrang la Madu a shangai nhtoi gaw n mai galaw ai. I, n mai galaw ai baw re, galaw na matu n hkrak ai, n htap htuk ai, nga nna me e, n galaw ai sha nga lai wa ai re ai da. Hpa majaw dai hku n galaw wa a ta nga yang e, dai ten na anhte a hpu shawng hpu ba ni, i, Madu Yesu shangai ai hta shi a si hkam ai hte hkrung rawt ai hpe grau nna myit shang sha ma ai re ai da. Grau nna ahkyak shatai ai, i, moi de Madu Yesu a shangai nhtoi galaw ai ngu ai hta e, i, anhte hpu shawng hpu ba ni woi galaw ai hta e, laning mi kaw sha 135 nhtoi hpe galaw ma ai, i. Nkau mi gaw December 25 kaw galaw ai, nkau mi gaw January 6, nkau mi gaw March 28, nkau mi gaw April 19 hte 20, November 17, ndai zawn re ni hpe jahkring hkring dai hku galaw ma ai da. Rang gaw, nambat langai ndai December 25 ngu na byin wa ai lam gaw, Roma Emperor rai nga ai Constantine wa Hkristan tai nna, Roma mungkan ting Hkristan hpe e tara shang ndau shana ngut ai hpang e, AD 336 ram gaw e, i, ndai December shata 25 gaw e, Madu Yesu a shangai nhtoi Christmas ngu nna e galaw wa ma ai lam hpe chye lu ai. Dai hta e, i, AD 361 du ai hpang gaw, Pope Yahan Minji, Pope Julius I, i, Pope Julius langai hku nna, December 25 gaw Madu Yesu a shangai nhtoi rai na re, nga nna me shi hku nna ndau shana dat ai a marang e, dai ni du hkra anhte gaw December 25 ya nhtoi du jang, Christmas hpe e tara shang galaw ai lam gaw ban hte ban yu hkrat wa sai rai. Ya nang sumla kaw mu lu ai gaw, Pope, i, Julius I a sumla rai nga ai, i, rang gaw matut nna yu ga ya ndai. Dai kaw she, i, anhte Saint Augustine ngu ai Roma Catholic ni a theologian kaba rai nga ai, shi hku nna Europe mungdan de e ndai Roma ni a nhtoi hti shata hpe e, i, shachyen ya mat ai hpang e gaw, December 25 gaw, i, shara shagu, Madu Yesu a shangai nhtoi hpe galaw ai, htaw Europe hkan e anhte Asian yawng chyam mat wa ai lam hpe chye lu hku re. Rai sa, nang gaw anhte ni grai mau ra na zawn re lam langai mi nga ai. Ndai gaw labau re majaw n chye tawn yang n mai ai. Dai ni anhte Christmas galaw ai, Christmas gaw hpa majaw, i, December 25 gara hku byin wa ai rai ngu hpe anhte labau hta bai yu yu ga nga yang e, byin wa ai lam ndai gaw grai mau ra ai, ndai nat jaw prat rai nga li ai, i, ndai Roma prat ngu gaw shaw nat jaw ai prat rai nga ai. Hpa majaw ndai December 25 hte, i, Roma ni a htunghking gara hku nna lawm wa ai rai ngu hpe, nang gaw anhte ni mu lu na re ai. Ya ndai gaw e anhte ni yu ai shaloi e, Pagan Festival in Rome, i, Saturnalia ngu ai re ai. Madu Yesu gaw kaja nan December 25 ya nhtoi shangai ai n re ai da. Rai timung, hpa majaw ndai December 25 mahtang dang mat nna e, Madu Yesu a shangai nhtoi tai mat a ta nga yang e, Roma htunghking ni kamsham hkrat yu wa ai, i, nat jaw htunghking a majaw re ai, nga nna e labau hta e mu lu ai. Ndai gaw, i, winter solstice ngu ai, i, shortest time between sunrise and sunset ngu ai lamang hpe galaw ai, shanhte a dai nat hpe daw jau ai htunghking nga lai wa. Yaw, dai gaw e anhte dai hku mu lu ai. Ndai winter ngu ai ndai nshung ta gaw e anhte yu ai shaloi e, hte jan shang ai lapran i kadun dik ai nhtoi hpe, dai nhtoi hpe lata la nna i shanhte galaw ai lam hpe mu lu ai. Dai shaloi e, Roma ni gaw ndai grai mying kaba ai poi kaba lahkawng nga, ndai poi kaba lahkawng ndai gaw hpa baw da nga yang e, Honor the new solar year with light. I, shinggyim masha hpe nhtoi nnan bai jaw na re ai ajan hpe bai nawku ai, i, shi hpe shagrau sha-a ai lam hpe galaw ai. Dai re ai majaw, nambat langai, Christmas a na htunghking gaw ndai Saturnalia ngu ai htunghking kaw na yu hkrat wa re lam hpe labau hta asan di mu lu ai re. Ndai labau hta gaw December 17 kaw nna December 23 du hkra gaw Saturnalia ngu ai poi lamang hpe galaw ai. Dai poi lamang hta e shanhte galaw ngut ai hpang e poi langai naw nga, ndai poi langai gaw hpa baw da nga, Sol Invictus ngu ai, The Unconquered Sun ngu ai poi langai naw nga ai. Poi ndai The Unconquered Sun ngu ai ndai gaw ajan hpe nawku ai poi re ai. I, ndai ajan hpe nawku ai ndai gaw hpa baw da nga, ajan garai wa gaw December 25 kaw e shangai wa ai re ai. Ya hkring jang sumla hte hkrak rai na maw madun na re. Rai gaw, ndai ajan garai gaw gara kaw na sa wa ta nga yang e, ndai ajan garai nawku ai lam gaw Roma prat kaw grai mying kaba wa nna grai hkyit tsa wa i, Mithraism ngu ai re ai. Ndai Mithraism ngu ai ndai gaw Roma Empire kaw grai mying kaba wa nna, Mithra ngu ai garai hpe nawku ai htunghking gaw grai kaba wa. Ndai Mithra ngu ai garai gaw Persian garai re ai, i, dai hpe Persian deity ngu ai, Persian garai hpe nawku ai lam. Hpa majaw da nga, dai Persian garai a shangai nhtoi gaw December 25 kaw wa ang ai. I, dai majaw, ndai, i, Emperor Aurelian wa gaw, ndai hpe e, ndai gaw Karai Kasang nan rai nga ai, nga nna e, tsun ndau dat ai hpe e, Hkristan ni pyi tsawmra kajawng mat ai lam hpe e, i, labau kaw mu lu ai hku re ai. Dai majaw, moi de gaw anhte gaw hpa baw sha nga a ta? I, Roma Katolik sha nga ai, i, Hkristan a na hpu shawng hpu ba ni. Anhte a hpu shawng hpu ba ni mahtang, mi yat na Madu Yesu a shangai ai nhtoi, i, rai timung, n rai timung, Hkristan tai wa sai re majaw, ndai Winter Festival ngu nga wa. Ndai Winter Festival ngu ai, ndai nshung ta shang wa jang, Saturnalia hte The Unconquered Sun ngu ai poi hpe e, galaw, galaw, galaw re, shaning na na rai wa i. Rang Hkristan ni gaw, hpa n chye galaw jang e, wora gaw the Son of God nga i, ajan garai nga nge, anhte na gaw the Son of God i, Madu Yesu gaw Karai Kasang a kasha, wora wa gaw ajan a kasha nga nna re she, nhkawng yan bung nga nga na she, mi yat na ndai ajan garai a na shara kaw she, Madu Yesu gaw ndai hte kaw shangai ai re nga nna ye, kalang ta replace, kalang ta shara dai kaw lup di bang kau nna, dai ni, ndai Saturnalia ngu ai ndai poi hte The Unconquered Sun ngu ai poi hpe e kayau nna me e, Christmas ngu ai hpe e shabyin dat ai re lam hpe e labau kaw e mu lu ai hku re. Rang gaw dai labau ni hta e shang lawm ai ndai garai ni a labau gaw ndai hku rai nga ai. The Persian deity Mithra ngu ai ndai gaw shi gaw amying grai law ai. Ndai Persian garai ndai na mying gaw i, shi gaw Mithra ngu mung nga ma ai, Nimrod ngu mung nga ma ai, shi gaw amying grai law ai. Yaw, ya ndai hpe mu lu ai, yang gaw ya wora sumla kaw mu ai n rai ni. The first human sun god, the born on December 25th, ye, Nimrod of ancient Babylon, the Lord of Christmas nga nna ka shakap da nga i, masha ni research galaw ni i. Rang gaw, nang kaw e anhte mu lu gaw, kaja nga yang, Madu Yesu a shangai ai nhtoi gaw December 25 rai yang she rai na, rai timung, ndai garai wa mahtang, December 25 kaw shangai re ai majaw, bung na re nga nna ye, nhtang hku shakap nna ye, galaw dat ai a marang e, dai ni Christmas ngu ai tai mat wa ai lam hpe gaw, labau gaw anhte ningdang n lu ai lam hpe mu lu ai re ai. Rai timung, anhte nang gaw, ngai mi chye da ra gaw, ndai hpa rai timung, mungkan ting gaw Karai Kasang a na re ai. mungkan ting Karai Kasang a na re, rai timung, mungkan hpe up hkang ai Satan wa mahtang jahkring mi gan up kau ai, nga manga mahkra hpe shi up na e shi woi galaw zawn zawn rai taw nga ai. Rai timung, anhte Hkristan bai tai wa ai shaloi gaw, yawng gaw anhte Karai Kasang a na bai tai mat wa lam hpe mu lu ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, anhte Wunpawng sha ni a manau hpe yu ga, ndai manau gaw Karai Kasang moi hte Karai Kasang hte seng ai i? Seng ai mung nga na, n seng ai mung nga na, matsat shabat re mung nga na, rai timung, anhte 1977 ning gaw e, anhte jaw poi gaw e, jasan jaseng la nna me e, anhte ni galaw wa ai, manau nau yu hkrat wa, ndai anhte Hkristan na tai mat wa, tsun ga nga yang, dai hte bung ai hku rai nga, ndai Christmas ngu mu. Mi gaw ndai Roma najaw ni a poi rai nga, rai timung, ndai Roma najaw ni a poi ndai hpe e, Hkristan ni la kau ai hpang e, hpabaw tai mat wa, Madu Yesu a shangai nhtoi, htunghking lailen tai mat wa lam hpe mu lu ai i. Ya nang gaw i, Christmas tree zawn re ni byin pru wa lam ni nang shung sumla gaw mu lu i, gara hku byin pru wa ngu hpe nang gaw mu lu ai. Mi yet na tsun ai, The Saturnalia ngu ai garai, dai poi hta e nawku ai garai gaw, the god of Satans ngu ai re ai. I, Satan n re, Satans, ndai gaw, Juji Kulung i nine planets, ya gaw nine planets gaw n rai sai, eight planets i, eight planets kaw na nambat kru mahtang re ai. Mercury ju i, Venus ju, Earth ju nga kaw na, Jupiter i, Mars dai hku rai na, hti mat wa yu shaloi, nambat kru mahtang gaw shang hkawng lawm ai i, grup grup yin yin gaw shang hkawng lawm ai. Rai timung, ndai Satans ngu ai ndai mying gaw gara kaw na lu wa, eight planets hpe e n lu tam shi ai. Rai tim hpang e lu tam wa ai shaloi gaw, ndai the god of Satans ngu ai Roma garai a mying hpe e, ndai planet hpe e mying jaw gaw lam hpe chye lu ai re. Dai Satans ngu ai planet ndai gaw, hydrogen hte helium ngu ai nsa i hte e galaw tawn da ai i mungkan langai mi re ai lam hpe e chye lu hku re. Rai gaw, hpabaw da, Roma ni gaw ndai hpe nawku daw jau wa i, Saturnalia was the origin of Christmas ngu nna me e, dai ni tsun kaja ai lam hpe mu lu ai hku re. Rai sa taw, ya nang gaw Saturnalia ngu ai ndai gaw gara hku galaw ma ta nga ya, ya ndai sumla gaw mu lu ai gaw, the ruin of the temple of Saturn still dominate the west end of the forum in Rome. Anhte Roma a na sinna maga gaw e ya du hkra naw mu mada lu ai. Ndai gaw, i, the god of Satans, ndai Satans ngu ai garai, ndai wa na nawku htingnu hpe, jahten hpe ya nang kaw mu lu taw ai re ai. Ndai Saturnalia ngu ai poi lamang hta e hpabaw ni galaw rai ta, ndai gaw myit shang sha pa re. Dai ni Christmas gaw ndai kaw na byin wa ngu gaw, ndai kaw rai sai yaw. Ndai poi galaw ai shaloi e, Roma amyu masha ni gaw shada da kumhpa galai hkat ma ai da, mayam ni hpe shalawt ai da. Nkau gaw n shalawt ai ni gaw mayam ni hpe bu hpun palawng tsawm tsawm htap htap mari jaw nna, shanhte a kun dinghku saboi kaw e shadung nna, shat malu masha rau sha ma ai da. Rai gaw, dai gaw equality, yawng hte equal system hku i, maren mara re ai ngu hpe kalang marang madun ai da. Dai gaw e, num la num ya re law law galaw ma ai da. Dai ni Christmas poi gaw e, num grai la ngu gaw nang kaw na re lu. Dai gaw, ya anhte kumhpa ni galai hkat ai ngu nang kaw na re lu. Ndai nat jaw poi re lu. Dai gaw, families give each other gifts. Kun dinghku dum nta masha shada da hte kaga amyu ni hte rau pawng ginchyawm na e shada da kumhpa jaw hkat ma ai da. Dai shaloi e ndai Saturnalia poi gaw gaw grai tsawm htap tsit lili ai, yawng tsit tsit rai hkra rai nna, home decoration ni galaw ai ma ai da. Nkau mi gaw dai gaw hpaida da ai amyu myu kasup ai lam hte e, mana maga grai pyaw ai hku nna galaw wa ai poi mahtang, Christmas a htunghking lailen tai mat wa ai. Christmas ngu ai 25 nhtoi ngu ai gaw ndai e, Nimrod a kasha shangai wa ai e, Tammuz ngu ai kasha shangai wa ai nhtoi mung, December 25 kaw wa rai taw nga ai. December 25 kaw Christmas poi galaw ai ngu gaw, Tammuz a shangai nhtoi a a majaw galaw wa ai zawn, December shata kaw na htunghking lailen ni hpe gaw Saturnalia ngu ai, i, Roma ni a Midwinter Festival, i, poi kaba a na galaw ai htung lailen hpe la da nna, dai ni Christmas ngu ai tai taw nga ram re hpe e, nanhte a nang kaw e asan sha mu mada lu ai. Rai sa, ya nang gaw ndai Saturn ngu ai ndai garai gaw hpa baw garai ta nga yang, shi gaw the god of agriculture in Rome. Roma mungdan gaw ndai agriculture garai re ai. Shi gaw agriculture hkai n mai ni hpe e jaw ya ai garai nga nna me e Roma amyu ni kam ai. Rai timung, shi gaw dai hpe n hkyau lang da i mu n re ni? Bai nna she, ama hpe ma kawa sha taw nga, sai chyup taw nga mu ai. Ndai gaw hpa baw ta nga yang e, shi hpe nawku jang, ama sat nna nawku daw jau ra ai, dai gaw. Shi gaw ama sha ai re. Bai na she, shi gaw the god of time ngu ma re ai. Shi gaw hpa baw ta nga yang e, aten a garai ngu ma re ai. Nang maga mi de shi ama sha taw nga ai, nang maga mi de gaw nayi hpe e jum taw nga. Tsun ga nga yang, shi gaw aten a madu hku nna re lam hpe Roma ni gaw kam ma ai. Wora sumla gaw e ndai ma ni dinggren rai nna lung wa ai. Wora hpang de gaw dingla ni i wut yung hpun palawng magap nna ye wa mat wa. Ndai gaw dingla ni wora de yawng mat wa ngu gaw shaning dingsa, nang de ama ni sa wa ngu gaw shaning ningnan, ndai hpe punghpaw tawn ai re. Ma ni ndai de sa wa shaloi, hpang na ma ni hpe myi man magap tawn da. Ndai myi man magap da ndai gaw, kanu kawa ni n mu na matu re da. Hpa majaw nga, ndai the god of Saturn hpe e, shi gaw jaw sha ra, ye. Tsun mayu gaw, shaning nnan sa na, shaning dingsa, shaning nnan hta e ndai garai gaw, ndai ma ni a hpe e sha sai chyup nna ye hkru taw nga garai re lam hpe chye lu ai. Ya nang gaw yu ga, ndai gaw mung hpa baw ta nga yang e, Nimrod ngu ai garai re ai. Yaw, ndai Nimrod ngu ai garai hte myit na Satan ngu ai garai ni yawng gaw amying bung ai re. Ye, civilization shai mat wa ai, mungdan masha galai mat wa ai, rai timung, ndai nat gaw ndai nat langai sha, ye, ndai masha gaw ndai masha, shi gaw galai mat wa nna ye, galai nna mying shamying mat wa sha re. Nimrod ngu gaw, ye, ndai jau gawng byin ai wa re ai da. Bai nna, shi gaw kadai da, shi kanu hte pyi hkungran la nga tsun ai, ye. Shi kanu hte hkungran la nna lu ai kasha gaw Tammuz nga re. Ndai Tammuz gaw December 25 kaw shangai wa. Yu, rai gaw nang gaw sun god, bai na shi madu jan, kaja ngang kanu le i, madu jan ndai gaw Semiramis ngu ai madu jan ma re. Ya ndai Semiramis ngu ai ndai gaw, mungkan kaw nga manga ni a the goddess, the goddess of ancient Babylon, wife and the mother of Nimrod da, dai gaw ga tawn da i. Rang gaw hpa baw da nga yang e, mungkan ting a na, ndai gaw ngu garai a npawt nhpang gaw ndai ni kaw na yu hkrat wa re lam hpe chye lu ai re. Htaw gaw, mi yet na, nang ndai maga, lahkra maga de na sumla hpe yu dat ga nga yang e, Santa Claus wa Christmas tree lang taw nga. Dai Nimrod re ga rai nga, e. Rai tim ya hpang e gaw, Saint Nicholas nga na bai shamying la, e. Kaja nga yang gaw, shi gaw ndai shanhte a htunghking nat hpara langai sha re, e. Ndai Nimrod ngu ai wa si mat ai hpang e, e, si mat ai hpang e, madu jan gaw naw nga, madu jan nga na ndai Nimrod wa si mat ai hpang e, dai shana nan hpun a katsing re tu wa da. Hpun a katsing re tu wa nna me e, dai hpun gaw hpa baw byin a ta, lawk nga i ndai hpun ndai gaw asak bai hkrung wa, shi a lachyum gaw, ndai nat wa, Nimrod wa si mat timung, nnan bai shangai wa ai, ngu ai lachyum. Dai re ai majaw, Tammuz ngu mung Nimrod sha re. I, kasha Tammuz mung Nimrod sha re. Nimrod hku nna shi gaw bai sak hkrung nna ye, ndai garai gaw matut nna mungkan ting hpe influence galaw mat wa lam hpe mu lu ai. Ya, nanhte mau mat na, sara ndai gara kaw na mau mwi ni hte tsun taw nga kun nga. Nang gaw Chyum laika kaw rawng ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 10 kaji 8 kaw na 9 kaw rawng ai. Ya nang gaw e, ndai Nimrod gaw kaja nga yang gaw, shi gaw Noa a na shu mashi shu masha langai rai nga, Ham kaw na yu hkrat wa ai kasha re. Yu ya nang e hti dan na, Kusha gaw Nimrod hpe mung shaprat wu ai, Dai wa gaw ga ntsa e kaba hpang ai wa rai nga ai. Yehowa a man e mung shi gaw jau gawng kaba rai nga ai rai nna, Nimrod zawn re ai Yehowa a man na jau gawng kaba wa, nga nna ga malai tsun ma ai. Dai gaw, ndai Nimrod ngu gaw, ndai Noa kun dinghku dum nta masha ni sanghpaw ntsa na yu hkrat wa ai shaloi e, kasha bai shaprat ai shaloi, Ham a ru sai amyu anoi, amyu lakung rai nna, mungkan kaw the first civilization woi galaw wa re ai da. Shi gaw the Tower of Babel ngu ai, ndai Babilon ye tai ngu ai, ndai hpe, Karai Kasang hpe woi gumlang ai wa tai mat wa ai da. Dai kaw na shi gaw jahtung hte n tai mat sadawng, nat tai mat wa sam ai. Dai kaw na shi gaw Karai Kasang hpe woi gumlang ai ndai Babel Tower hpe mung woi gaw gap mat wa wa, tai mat wa lam hpe chye lu hku re. Rai gaw, ndai wa na influence, ndai kaw na amyu ni gaw, the first Sumerian human civilization hpe gaw gap ai ni re ai da. Abraham a prat rai n du shi yang na, Suma ngu ai mare gaw de ai ni gaw, ndai amyu ni re ai, nga nna chye na lu ai. Ndai kaw na she, ndai Nimrod garai ndai gaw, Babilon garai bai tai, Babilon kaw na gaw hpa baw bai tai, Pashan garai bai tai, Pashan garai kaw na gaw, Greek garai bai tai, Greek garai kaw na gaw, Roma garai bai tai rai nna, ndai hku rai nna, mungkan chyam du hkra, mying kaba mat wa lam langai re lam hpe chye lu hku re. Rai gaw rai sa, dai gaw, nambat langai, anhte chye na lu ai, gara hku rai nna, ndai Hkristan ni, December 25 i Madu Yesu a shangai nhtoi tai mat wa ngu lam hpe bai chye lu ai. Bai na she maumwi langai mi naw nga ai, ndai gaw Conception and Death of Jesus ngu ai re ai. Hpa majaw 25 hpe la a ta nga yang e, Madu Yesu a si ai nhtoi hpe toi chet i, naw atsawm di gawn yu nna galaw lam hpe chye lu ai hku re ai. Ndai gaw masha ni nau n na ga ai wa rai nga. Rai gaw, ya ndai gaw, Yuda ni a htunghking hku nna, law malawng ndai myihtoi ni si ai shaloi e, shanhte shangai ai nhtoi rai n rai shi yang, ma hkum nhtoi re hpe chye lu hku rai nga. Shanhte na htunghking a na i, galaw lajang ai lam ni wa le, mauhpa gaw, ding re hku nna, Madu Yesu si ai nhtoi hpe mung shakai yu nna me e, Roma Katolik hpu shawng hpu ba ni woi galaw wa ai rai nga. Rai gaw, Madu Yesu gaw anhte a ndai four Gospels i ndai anhte kabu gara shiga, Mahte, Marku, Luka, Yawhan kaw yu shaloi gaw i, Madu Yesu si hkam ai hpe yu dat ai shaloi e, shi gaw Passover nhtoi e si ai. I, Passover gaw shalai wa ai nhtoi rai nga i, Nisan 14 rai na nga i, Yuda pyat kating hku nga yang gaw, shi si ai nhtoi gaw, htaw, kanu a hkritung kaw wa rawng ai nhtoi re, kanu a hkritung kaw wa rawng ai nhtoi kaw nna me shata bai hti mat wa ai shaloi gaw, Greco-Roman i calendar hku nna bai rai yang gaw, March 25 kaw wa ang ai, Madu Yesu si ai nhtoi gaw i. Rai timung, ndai Yuda, Madu Yesu gaw Yuda re majaw, mi yet tsun ai, Yuda htunghking hku nna bai toi chet dat yu yang i, dai hpe yu dat yu yang e, hpa baw byin a ta nga yang e, shi hpe e, March 25 kaw e i Madu Yesu hpe ma gun ai rai na re ai i. April, May, June, July, August, September, October, November, December, shata jahku shaloi e i, December kaw e shangai ai rai na re ai, nga nna me, dai hku nna hkam la nna, ndai Madu Yesu a i December 25 ngu ai ndai gaw, byin wa ai lam hpe e mung i ndai gaw, laika law law, labau ni law law ka tawn ai kaw na langai, source langai re lam hpe chye lu hku re. Rai sai taw ya anhte ndai Christmas hpa majaw 25 kaw tai wa ai ngu ai i, December shata 25 nhtoi kaw tai wa ngu hpe anhte grai tsun dan sai. Nambat langai lang na ga ni mung mau mung grai mau mat na i, grai mung kajawng mat na. Rai timung, ya tsun mayu gaw hpa baw ta nga yang e, ndai Christmas nhtoi hpe anhte ni i, galaw ai shaloi e, i, anhte celebrate galaw ai shaloi, anhte galaw ai shaloi, lam n yit ai sha dum da nga nu na matu hpe tsun dan ai re ai. Ya dai ni gaw, ndai Christmas ngu ai ndai gaw, secular hte sacred ngu ai, anhte bada ye hte i ndai mungkan gaw pawng nna galaw ai re ai majaw, anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni mung, bada yi hte, wora secular hte kayau nna, nhtan shai mat wa chye, ndai hpe anhte Hkristan ni gaw sadi da ra ai, Hkristan ni gaw anhte chye da ra lam hpe tsun dan mayu ai. Mungkan kaw e, ndai Christmas galaw ai lam gaw, dai ni gaw, Christmas ngu mung n tsun sai, ya gaw, Happy Holidays nga nna tsun nna, galai nna shamying mat wa sai. Gara hku wa mi galai lai, holiday ngu ai ndai gaw, holy, chyoi pra ai nhtoi naw re ai. Secular ni holiday nga lang timung, dai holiday kaw nan Karai ga si gaw lawm mat wa ai re ai. Dai hpe ma anhte ni chye tawn da ra ai. Rai sa, anhte in present day Christmas, dai ni na anhte na Christmas ngu ai ndai hta, hpang wa gaw, Roma garai nat mi nga nga, Nimrod a shangai nhtoi mi nga nga, hpa wa mi rai timung, Madu Yesu a shangai nhtoi ngu nna, nhtoi jaw dim n jaw dim masat nna galaw sai re ai majaw, anhte hku nna, maga mi hku nna gaw, ndai Christmas ngu ai nhtoi kaw e, kabu gara shiga law law htawn tsun lu nga lam hpe mu mada lu ai, mai kaja lam langai re ngu hpe ma anhte mu mada lu ai. Anhte Hkristan tai ngut ai hpang da, ndai 70% gaw, anhte a htunghking lailen kaw nna bai mai lang ai, nga nna tsun ai. Dai majaw, nkau mi grai maga mi de sha, extremist galaw ai ni hpe tsun dan mayu ai. Manau hkum nau law, wora hkum galaw law, shat hkum makai law, dai nat ni le law, hpa law, nya law nga, grai nna ye tsun shakut taw nga. Ndai haleluya ya mat ai ni jahtam grau sawng, anhte manau ni hpe amyu myu tsun jahpyek, wora hkum n mai galaw, ndai gaw nat re, wora gaw nat re nga. Rai timung, ya nanhte galaw nga ai Christmas mung nat poi rai nga, Roma ni a nat poi re hpe dum dau. Tsun mayu gaw, hpa baw ta, yawng hte gaw shatsawm jahtap la ai re, yawng hte gaw Hkristu na re ai. Hpa majaw ta nga yang e, Karai Kasang ma anhte a shinggyim masha prat hpe chye na ya, moi Karai Kasang Abraham hpe shaka la shaloi, Abraham gaw nat jaw re. Karai Kasang gara hku shaka la ai rai, Karai Kasang shaka la shaloi e, Abraham hpe ga sadi tawn ai, the promise, ndai gara hku galaw ai. Abraham a na htunghking hpe chye ya ai, ndai Abraham ni a na nat jaw htunghking gaw masha langai hte langai ga sadi tawn jang e, du sat hpe ka-ang hkrup brang di gala ga kau na, lapran kaw e sai pyang pyang re gaw marai lahkawng yep rai na hkawm ai da. Ndai hkawm ai ndai ga sadi gaw grai kaba. Ndai hkawm ai ga sadi gaw, nang ndai ga sadi hpe n grin ai sha nang dawm kau ai rai jang e, nang kaw amyu myu, tsinyam tsindam ni, nang kaw hkala nba ni mai byin wa, kaja nan mung byin ai. Dai re ai majaw, ndai gaw Abraham a na nat jaw ni a htunghking re. Rai timung, Karai Kasang gaw Abraham hpe bai galaw dan ai, shanhte a nat jaw htunghking hpe bai galaw dan ai. Gara hku galaw ai, Abraham yup malap taw nga ai shaloi e, ndai shan e, ndai shan ka-ang brang re gala ga tawn ai lapran kaw e, wan shanan hkawm mat wa ai, Abraham n lawm ai. Yu, Abraham n lawm ai shaloi, wan shanan hkawm mat wa nna, Abraham hte ga sadi galaw ai. Shi a lachyum gaw, ndai ga sadi galaw hta e, Abraham, nang pyi n lawm ra, ngai a ma hkam ai ngu ga re. Nang hpe amyu kaba shatai na, ngai nan a ma hkam ai ngu nna, wan shanan i, ndai wan shanan hpe lai dan mat wa lam hpe Abraham mu lu ai re ai. Tsun mayu gaw, dagam dala hkrum wa yang e, Karai Kasang sha hkam la kau na, nang hpe ngai gade ram tsawra ai, ngu ai gaw, nang e tsun dan ai re ai, nga nna e galaw wa ai labau ni Chyum laika hta e nang kaw mu lu ai re. Rai gaw rai sa, dai zawn sha re ai, ndai Christmas ngu ai byin pru wa ai lam mung, shinggyim masha a htunghking lailen e, nat jaw wa ai jan garai ni hpe nawku wa ai e, hkai n mai sun ni hpe shaman ya ai garai ni hpe, amyu myu le ni hpe, anhte nawku wa ai rai timung, dai ni gaw anhte Christmas ngu ai ndai gaw e, Madu Yesu a shangai nhtoi nga nna anhte shamying la, mungkan kaw nna e, anhte a hpu shawng hpu ba ni woi galaw da sai hte maren, ndai hpe shang lawm mai ai e, galaw mai ai e, atsawm di shang lawm mai ai rai timung, anhte galaw ai shaloi sadi sahka galaw ra ai lam ni mung nga ai, mungkan ni galaw ai hku anhte n galaw na ahkyak ai. I, grai pyaw daw kadaw ai tsa lu, i, n hkru n kaja ni hte galaw, Christmas nhtoi gaw mungkan kaw e masha si dik ai, lu u ye, i, jahpan law dik ai aten re nga hpe ma chye da ra ai. Dai re ai majaw ya gaw ndai in present day Christmas gaw hpa byin wa ta nga yang e, Santa Claus ni sha ye, i, yawng hte mying kaba mat ai, Madu Yesu gaw mying n kaba ai. Christmas card ni hkrai hkrai, i, shopping for gifts, ndai Christmas decoration ni tu jahkik mat wa, i, tinang a myit masin hpe gaw n jahkik ai. Tinang a myit masin hpa baw galai shai ra ngu gaw galoi mung n yu ai. Christmas tree ni chyu shagreng mat wa, Christmas bow bells, i, amyu myu, Christmas candles, evergreen, manger scene ngu ai Madu Yesu hte Yawsep ni wa kang kaw rau tsap nga ai sumla ni, i, family reunions ngu ai ni, i, Christmas festive food ngu ai ni, holiday parties ngu ai ndai ni law law sha mying kaba mat nna, kaja nan nang gaw Madu Yesu a birthday galaw ai nga yang gaw, Yesu a birthday ngu nna nang gade lang myit dum ai. Yesu anhte hpe hkye hkrang la na matu mungkan ga kaw du sa ai ngu hpe hpunau wa nang Christmas shata gaw gade lang myit dum na. E, dai majaw, origins of the Christmas ngu ai ndai gaw, i, kaja ngang gaw Madu Yesu hpe bai, i, yi nyun nna galaw da sai re ai majaw, anhte gaw Madu Yesu hpe atsawm di anhte lu la ra ai, dum shai ra ai, i, nawku hpawng sa na aten mung n lu mat ai, kaga she grau ahkyak mat ai. E, hpa wa mi rai rai, ndai Christmas ngu ai ndai na aten ahkying gaw Christ centered ngu ai re ai. Madu Yesu hpe e, i, shi gaw madung tawn ra ai poi lamang hku nna me e n-gun jaw mayu rai nga ai. Grau nna gaw family traditions ngu ai mi yet tsun sai, i, Christmas kaw gaw, i, reunion, family reunion hku nna galaw ma ai lam hpe mu lu ai. Aw, Easter Sunday hkan mung, i, nta n wa tim mai ai, kaga poi hkan e nta n wa tim mai ai, rai tim Christmas nga jang yawng hte nta wa ma ai. Tinang a buga de wa, i, tinang a kanu kawa ni kaw wa, gade tsan ai rai timung wa ai. Hpa majaw ta nga yang e, shi gaw family event rai nga ai, i, moi de Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni, anhte family re, yubak ningsin a marang e anhte ni hka mat wa, rai timung, ndai Madu Yesu shangai wa ai ndai a na family event gaw anhte kalang bai hkrum tsup lu ai. Yesu mahtang anhte shinggyim masha ni a matu wudang ntsa hta, i, nni nkri si hkam nna me anhte hpe htani htana asak jaw dat ai a marang e, anhte gaw htani htana asak bai lu ai, ngu ai lachyum gaw Christ Centered Christmas Family Tradition System, ndai hpe anhte ni mu lu chye lu ai re ai. Dai re ai majaw, hpa baw da, Luka laika daw kaba 2 kaji 10 kaw na 11 hpe yu ai shaloi, dai majaw lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai, shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai rai, nga nna lamu kasa ni tsun ai hpe anhte ni myit dum ra ai. I, the real Christmas story, anhte tengman ai Christmas hpe lu la na matu gaw hpa baw re ta? I, Karai Kasang gaw shinggyim hkumhkrang dagraw ai, nambat langai. I, hpa majaw dai hku dagraw ai, hpa majaw nga yang shi gaw anhte yubak mara hte tsan mat ai re ai majaw, shi gaw anhte hpe tsawra ai. Hpa majaw shi yu sa ra, anhte gaw hkye hkrang la ai Madu ra nan ra taw nga ai. Dai hpe anhte ni mu lu ai. Dai re ai majaw, hpa baw da, out of gratitude for what God did for us. Karai Kasang anhte hpe htani htana asak jaw ai nhtoi shata re ai majaw, anhte mung chyeju dum ai hku nna, i, Madu Yesu a shangai ai, ngu ai ndai gaw, aw, htani htana asak jaw ai nhtoi re a hka, nga nna, langai hte langai kabu gara ai, tsawra myit garan kajan ai hte, Hkristu hpe n chye shi ni hpe mung, Yesu Hkristu a lam tsun dan ai hte e, matsan mayan gaida gaina re ni a matu, anhte mung sak hkrung nna me e, tengman ai, Merry Christmas hpe e shang lawm let e, dai ning na 2016 ning Christmas poi hpe e lai di sa wa ga, ngu na me e, ndaram mi hte e garan kajan dat nngai law. Grai chyeju kaba sai.